tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu hetiang hian kanung theilo ti South Korea rama Jin Seok Chanchin ani Jin Seok chu apa athi chuan kumhni mi ani a apa melpo a hreman lo apa chu South Korea a 7-day Adventist pastor ani a anu chuan ama chawin Jin Seok le a unau pa chu ayan kol selian ani anurin na chu rol thar ani ma chuan Jin Seok rin na po ani ve mai ti chuan Jin Seok chuan ama tan thil angai tu chhowe ta a pathian chu aring du ta lo ani pathian a om ani chuan engwangin nge kapa athi kha aphal ti in angai tu a chu rol thar chuan pathian hne na I om tak tak ani chuan keipo hi minti hlum ve theyang hetiang hian kanung theilo atia kumsom panga ani in Jin Seok chuan atuar theitangang lova chung in khom an nei lain aron ding thuta a Bible chu apotler ta thot mai ani kanu pathian ring turin minti house o atia chutiang chuan school atanga no chuan ni in atang po chuan a chuakta ani chumi nu kumsom chung chu Jin Seok chuan mei azua zu a ina khovel thiante apol boka Bible anei lova Christian te chu a hole a abik dakin Adventist te a hozual ani nikhat chu South Korea khopui Seola Adventist University hung chunga chuan tumlok lo dewin a chola Samyok University ya nanei pakhat azui ani athian pa alo nga lai chuan meizuk adua ma se meizuk chu University ya chuan phal ani silo ti chuan man ani lo na tur meizuk theina mun chu azongta ani lir theipak na mun ni om tak nimbuk le thingte omna chu amu a chuta thutna chuan thu in meizial chu antran kai ta a chutia mei azuk lai chuan a han hoi kwal vela lunga Bible chang in ziakhi amu a University tongtrai na muna a omani ti a hre chuak ta thut mai ani athin lung chu lungpuam na in aron luak khat nga la apa mel chu sereng lo ma se apa chu University ya chuan pastor ni turin azir thin ti ero chu ala ria apa chu chulai tongtrai huana chuan alo tongtrai ve to mai thei ani ti chuan Jin Seok ka ngai to na chuan anu a chui thlenga min anu chu adam lo khop mai ti ya an soilai chu ala hrerenga mitam takin athit hoidon ani ti anshil ani lungai na in athin lung amana apa chu kumni ani in athito a tuna anu chu kumsomni panga ani in athile dona hetiang hian kanung theilo ani ti in a au chuaka tuna chuan Jin Seok chuan anu chu alaina tale a kanu chuan apasal achana fapa pani anaya keipo minchan le a aril ru kawatina don tak em tuna la athidon ani si ti in angai to a amit tui chu abianga aluang zoi maya chulai University tongtrai huana chuan akuzung tangkara meizial nung omchungin kumtam tak nuwa avoi khatnan pathian chu aw ta ani pathian I omani chuan khongain mintran puiro kanu khongai takin tran puila chutiang iti chuan ka thin lung inhena ka hlananga kanun hi inhena ka peyang che atia chu tongtrai na alan nu reilo te ya chuan anu chu aron tha chuak le ta a Jin Seok chuan athutiam chu athilotling tabok apa angin pastor ani a apa ang chin Samyok University atangin azir chuak bok anu chu ahlim ngei mai mase an Chanchin chu ala toplo Jin Seok chuan nupui aneya fanu nain tuna hian mani chawa fate en kol nu ho intea no pang pali te a en kol pui mek ani patel lova a selen dan a hrerenga South Korea khopuya pastor ani na kauran te puina in mi pano pang pali te a en kol ta ani mi pano pang te tuna rol thar lo ni ta te chu an mani ang rual ani a Jin Seok nun atanga danglam takin annunga achan po Jin Seok mangai na muin chu ai po a nasazoka mangai tu wana khian pa an nei ni ti an hriat wang ani no pang pali te chuan baptisma changin an thinlung te isuan hena an hlan vek ani Jin Seok chuan engtik nia emo Seola
Adventist High School a lakal tir a in be seya nakina chuan missionary an la ni nge a be sei bok Jinsio kan hetiang hian kanung theilo ati atang khan hun tam tak aliam ta a pathian ne na nun chu dam chan tlak ani ti amu chuak to boka isua local na thleng thuai tura apa mu hun chu angak hlel hle ani tun quarter chol ni voi som pathum na tholom then khat hi Seoul South Korea a Jinsio kan afalak te kaltira in be se na mun Hankook Samyok Academia akaldona in tholom te hian skula missionary training center le gym hon ani theinan apuidon ani mars ni somni pakwa a phal taka thil pek pek na in ro manawangin lom thu kan soye khati zong kha tun truma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani